Hello, sopi u le naote ho jouse, nabonchauvin kajana sangpen kahin pen ahi. Keima Gogo kahin, keima Sata ahin, khenkhat in neihe khel jiuvin, mi chom ham ti chu nahin sei jiuvin, keima channel tah ahin, ahethem lou ho dinga. Tuni nikhoa nam mipite koma kipa thu seina le, chutah jongle sum le pai muvanlai neidon ho chu sum le pai details aboncha chun kahin pe jou thei pon, ajeh chu miscellaneous a thil neo neo a ache ahilouva le neh le muma ho jong hi thil ache jeh hin, public a hiche ho chohna dingin ti hi sei anop lou jeh hin, ipi hile, achomlam thei chan in hin report ing kating. Hiche ho jouse chu ahile, Chingdai area muvanlai semna dinga donation hin pe ho jouse hi, sum hin toh ho hi abonchan mi 216 ahin, keima account toh Kimboi account a hung lut jat chu ahi ahile, 248,800 ahung lut in keini account a hin. Chutah jongle isopi ho Connect the Dots ho a konin mi 60 hin ahin toh uvin, amaho koma hung lut jat chu 68,100 ahin, 68,100 ahin ahi. Hiche teni chu ahung kigop teng le 316,900 ahung chun ahi. Kipa umtah kit khat chu Nof HaGalil a um nuten chate nei ngailut nau asangin, chutah jongle nam mipite koma avela kaphondoh kit nom khat chu, nute hon, Nof HaGalil a um nute hon, 120,000, Chingdai area VV ho kithopina ihin pe uvin, hijeh chun tu chunga muvanlai project a dinga pan hin la ho jouse nachung cheh uva kipa aumin, chutah jongle Nof HaGalil a um nute in nachate ho kimanchahna dingin, avat apa chohna dingin jong, 120,000 hi neihin pe jal uvin nachung cheh uva kipa thu sangtah kahin phongin ahi. Hichea hin 230,000 hi muvanlai a ache tan, chutah jongle alhahsam ahitah jeh in charging bolna ho, ijakai ho hung hahsat jeh hin, Nu Shlomit koma jong hin generator hin akithumin, aman jong kiphal tah in generator ihin chohpeh uvin, hiche jou chun ken jong kagelin, sum le pai ho hi avat apa loi le pai ho hi ipi ipi bolpeh thei ham tin kagelin ahile, power bank alhasam uvin, ajeh chu gam hoa akigidoh a, akipotdoh kha a, ahilouva ahile, generator hi aniseh a kithing theilou, hapta khat le vel khat vel ni hiche kithing ahi jeh hin power bank hi kana lahpeh kit uvin, hiche a ding hi power bank ahin, chutah jongle sum le pai thengtah sei dinga issue ho hi kimu jilou ahi jeh hin, genthei hahsa kihin, tu chung beh nute pate nam mipi akiphal hon eihin peh ho hi aval ho hin, loi le pai te ho hahsatna ho bena lapna ding, sorry, ikipana diu jong hin tin, hichena dinga hin, loi le pai ho ding hin jong, amenpi chun 30,000 hi kakaidoh in, chutah jongle power bank a hi aboncha total langa hi tuchana hung lahbe ding aumin, aboncha hi 40,000 budget na kikaipeh u ahin, hijeh chun nam mipite koimachan gelkhel hih uvin lang, lungset tah in neigelkhel peh hih uvin lang, iti dana muvanlai dinga thil kibol a, hiche ho hi chom chom a chohna kimang ham, aval ho chu man thei thei a kahin man u ahitan, nam mipite ho chunga jong kipa thu sangtah kahin phong uvin, muvanlai hi tu dinmun chan hin a condition hi ahung lhun tah a gei hin direct chan in kasei nom pon, ajeh chu athu hi a risk ahin, hijeh chun hiche ho hi ana ngah ham ham utin, chutah jongle aval cheng ho hi ipi a hung kimang ham tia ahile kasei bangin, neh le chah chohna, chutah jongle avat apa chohna, ajeh chu keiho a kona income source umlou jeh in, khomipi ho koma hung 100 200 cha umlou, source income hung umna ding umlou phat chun, keihon lah theina theina, aval cheng ho chu man thei theina in kamang uvin, tuhin vang kamang chai nai pouve, Pathen lungset in, nam mipiten neihin pe ho chu. Ajeh chu tuan kikhit tah in kamang uvin, sa neh thei, sa neh jong kaneh sao kit uvin, chutah jongle jinglam thailam le hung kiprint doh kit intin banner jong Kukiland direct a ngampi la kajih a, Kukiland hi kajih ahin, hijeh chun banner kaprint sah a, Kangpokpi muna kaprint sah a lentah a kahin sut ahin. Hijeh chun nam mipite hon lungset tah in neihethem uvin lang, aval chengse hi VV ho kimanchahna dingin abonchan kakikoi tup uvin, hitia hi avat apa thengtah sei dinga chu neh le chah ho hi khatvei issue hung thopna dinga hi, alhom pen a hi 6000, 7000 ho jouse hung lut ji ahi jeh hin. Lut kati chu thil, chuta jongle atheng tah sei dinga thao them ahilouva thil ho lahna dinga. Phetpi hi thil, miscellaneous a pot hi atam atam ahi jeh hin, nam mipi te hon lungset tah in aval cheng ho hi keiho kimanchahna ding kakoi tauvin, hijeh chun neina hethem uvin tia nam mipi koma kahung tauvin ahi. Chuta jongle achaina pen lamin kahin seinom pi, kipa umtah khat chu nam mipi te hon, kalungjin laitah uva nanghon neihin kithopina jal uvin, lolhin selin ijakai hi akichai in, tu dinmun in jong keiho dingin jong lungnop aum mama tan, muvanlai vang hung lhung thei chet naipoi. Hijongle, hung lhung thei nai hijongle, nam mipi in nei ngailutna jal uva, ijakai kitongdoh thei ahin, chuta jongle, kaloi kapai in aneilou khat jong kanei theisah tauvin, nam mipi in nanei theisah tauvin, nangho jal ahin, chuta jongle, insung family problem, tu dinmun a thengtah sei dinga chu, chate school kaisah jong, mipa jong aum ahi jeh in, mipa te ho hin, kachate ho admission ding hin themkhat beh nei panpi thei diu ham ti. Hichu ho chu asei jong aum in, hijeh a kagel lelen ahi ahile, loi le pai ahahsa ho jouse jong hi, Pathen in phasah ahile, admission ho chate ho hi, khat le ni hoitah hin kivetpi nalai ding ahin, nam mipin sum neihin peh ho hi, mohseh a che ponte, manchah thei thei a kahin manchah diu, gamgi ngah hon, hiche lang kamanchah thei kit na diuva chu achate school kai diu ho chu, themkhat vetpi kit ngai intin, chuta jongle, adang hi, thengtah sei dinga chu, thengtah kisa chep le mum, hichu a jong hung kimangcha ding ahin, keima satan kaneh lou vangin mi loi le pai aneh jong aum ahi jeh chun, hichu a jong hi phatecha a ngaitopi lou khoh in ajeh chu, hichu a jal a hi gamgi min anga thei, thil jeh chun mi khat thil neh kiti chu kimoh suh tang thei lou ahin, koimachan gel hil hih uvin tin kahung tauvin ahi. Kipa um mama jengin, tuchung muvanlai project kahin gonna uva, nam mipi te hon nei ngailutna jal uva, keiho hichan kaphah u ahin, keihon jong tu dinmun a Pathen phasah a thil ho ahung lhun thei ahile, lungmonga jong gamgi hi, ichan ham khat na, amasa sanga lungmonga kanga diu ahin, hijeh chun malama jong kithokhom jing u hitiuvin, Chingdai area hi thengtah kasei ji bangin, lhasam tah kahi uvin, thinglel tah kahi uvin, keiho bouseh nei ngansi uva ahile, kalodoh jou lou diu ahin, igam u hi, hiche gam hi, Kukiland ahi jeh a kahuh u ahin, Kuki gam ahi jeh a kahuh u ahin, Chingdai area ahi jeh a kahuh u ahipoi. Kuki gam ahi jeh a kahuh u ahin, Kuki chapa khat kahi jal uva, Chingdai area hi kahuh u ahin, Chingdai area huh a kakigel pon keima satah hi. Kuki gam huh a kakigel ahin, hijeh a chu Kukiland itiu chu hoilai ham, tia lai jong hi Kukiland ahi tia, mipi hung tengle hiche lai igamsung Kukiland kiti ti chu lai hi ahi e tia, kakoh theina dinga, phat khat tengle, kachate koma, kacha katute koma, kakoh theina mun ding ahi jeh a chu, lai gam hi huh a pan kalah u ahin, hijeh chun achaina pen a request kabol nom khat chu, loi le pai mun chom chom a um ho hen lang hoilai lah bora duty kabol khompi u jongle, koimacha Chingdai area gam huh in kigel pou tin, koimacha Phailengmol area gam kihuh in kigel pou tin, koimacha Khamenlok area kihuh kigel pou tin, koimacha Sugnu lang, hiche tin lang, huh in koimacha kigel pou tin, ihuh u hi Kuki gam ahi, igam u ahi tia, lungput inei lou uva ahile, alhang gamsung huh dan a ikigel khah uva ahile, ithaset khah diu ahi. Hijeh chun mihem hi ithanop theina dia eima kitilkhou jong angai jin, hijeh chun nam mipi ten jong gamgi ngah ho hi nei tilkhou jing uvin lang, lhasam lhinglel kahi bouve nachateu, tahsa le lhagao a jong, totally financially a problem ka face u, chutah jongle, physically, mentally, ijakai ho jouse problem ka face jiu ahin, hijeh chun kathasetna thei ho, nahin seikhah niu jong aume, hijongle punatna jal a naseikhah ahi jeh u chun, keihon jong kahethem jiuvin, hijeh chun gamgi ngah ho hi lungset tah in jabol utin, tilkhou jing utin, athanop nopna diuvin jong thil hi jochan in bolpeh utin, chutah jongle ja umtah lamkai len lang hon jong chapang hi vila tilkhou ding hi sumil pou uvin, eiho hi mipi maiya thu isei ule hangsan tah in isei uvin, gamgi a iche pouvin, atamjo hi khatvei vei ninvei toh ivil uvin, adihtah phat hon inei chan a chapang hi havil ngai ding ahin, hijeh a kaseipi pen hi, arms langa ho hipon, arms langa nahavil in, thengtah sei dinga CSO hen lang, kiloikhomna len lang hon vilna hi nahabol pouvin. Hijeh a chu ka request nom khat chu, chapang hi khang hat hen lang, chapang hin duty phaten po hen lang iti ahile, chapang hi vil hatna tilkhou ngai ahin. Hijeh a chu Hiche lang gamsung, i gamsung nunglo dohna dinga jong hi, ijatna khu mipi achenglut ding lhang mi kinono jongle akipan ding lamkai len lang ho. Inpi hihen lang koi koi i kipat lou uva ahile, ipi ti Kuki gam i ti ti diu ham, hiche kigel phau ti tuni nikhoa nam mipin apan lah ding ala tan. Eihon jong i pan lah diu i lauvin, hinlah a success na dingin phatecha ground reality vet angai jin ahi. Mipin sum le pai hin tuh in, mipi jal a lungmonga tua hi kium ding ahin, muvanlai ho ahung lhun thei ahi. Chuti jongle, hiche jou chung chuna phatecha ground reality thil ijakai vet diu, resettlement hoilai a gonpeh thei ham. Direct a mipi chu force a manchah ding ahipoi. Keiho gamgi a ngah kahiuvin, ground reality kahet u ahin, ground reality a hin mipi hi ahung uva, mi tampi ahung uva, direct a umna mun umlou uva ahile keiho jong kagenthei diu, mipi jong genthei ding. Hijeh a chu ground reality phaten check u tiuvin, umchan ipi ti dinmun a condition haitu thei ham, hoilai mun a thil gonpeh thei ham, hoilai mun a neh le chah tolutpeh thei ham, hiche ho hi kihol tup asa, hiche ho jouse arrange phatecha kisuh teng ahile mipi i tolut jongle nom ding ahin. Tua mipi akitolut jongle, a backup ding a thengtah sela mi meichang meilou, meichang lah a tampi lah a sohcha ahin lai lhang sung hi. Atohkha mi tampi, nunao chapang chan gei in jong meichang noiya hung kithol doh jong um ahi jeh ahi. Hijeh a chu ground reality a mi thil hechen louva, mi imoh nono a by force a imoh manman kiti mihem pap um ahin, by force kiti amanna ding aumin, aman louna ding phat aumin. Hijeh chun ground reality phaten hung check peh uvin lang, hiche chea muna thil koi ding hiche choi phaten hung vetpeh uvin lang, nam mipin apan lah ding la tan, la lamkai hon jong pan lah ding dol in la tauvin, hinlah i chalbe khit na diu chu, i kachung uva ja um tah lamkai hon, nahon, nahin hapei lou uva ahile, keiho hi, aching, ipi ti sei ding ham, keiho hi, lhasam kahi uvin. Akah koma ahile, i lhasetna um ji vanga, lamkai ho lhaset theina ding hi kabol nom lou u ahin. Hijeh a lamkai ho tosotna a keiho hapan a kapan u ahin. Hijeh chun, kapohnatna jal a kei jong kasei ahin. Chutah jongle achaina pen in kihethem u tiuvin, kingaidam to jing utin, i suhkhel le bolkhel ho. Hitin, malam a jong kithokhom jing utin, Chingdai area hi thengtah sei dinga kalhahsam niu kangaichat nikho le, nam mipi koma, ngaichat ho kahin thum diu ahin, nam mipi hon jong, nei panpi jom jing uvin lang, i gam u Kuki gam i huhdoh jing ute. Achaina pen in taona ogin vang thipsah pou te kakipah e.